Na boso kada un ku ta sintonisá nos a bes di medionan sosial, radio i televishon, bon dia i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe djaluna dia 20 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin señora Minister, señora Giselle McWilliam, kende ta Minister di Desaroyo Ekonómiko. Nos tin tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo, pero tambe nos tin señor Ronnie Cornelis, kende ta nos inspektor di meo. Nos ta kuminsá komo usual ku Dòkter Izzy Gerstenbluth, kende lo duna un rekuento for di punto di bista médiko riba e último desaroyonan relashoná ku coronavirus den nos pais. Dòkter? Bon dia, señor Figueroa. Masha danki. Shonnan tur bon dia. Miembronan di prensa bon dia. Oyentenan, televidentenan bon dia. Bon siman. E update, e desaroyonan di e ultimo dianan di test por ta basta kortiku. Ayera pa prome bia eigenlijk nos no ta tin niun hende ku mester a wòrdu di test, ke men e sifranan a keda igualito. Trouwens pa awe mainta tampoko nos no ta tin niun hende pa test. Esei ke men di ku nos ta ketu bai riba 14 hende ku a test positief i nos tin dos hende inkonklusivo ketu bai. Eseinan por sierto lo tin ku wòrdu di retest, ke men bo tin un chèns ku un òf dos ta bira positief òf ku juist nan ta bira negatief, pero esei lo nos wak mas leu den e siman aki. Papiando over di esei por ta asita bon ku mi ta reiterá un par di kos ku mi a bisa kaba pa strès riba esei. Nos a bisa fo'i siman pasá ku ta bai buta kos in place, ku nos lo bai papia over di ki ora nos por tuma òf relahá sierto medidanan. Por sierto esei minister lo papia over di dje un djis aki, pero mester hasié ku koutelo, esei tambe nos a bisa. Nos a bisa ku nos ta bai amplia e kantidat di tèstnan ku nos a hasi, nos ta hasié via di e sistema di vigilansia, manera mi a splika kaba. Esei a tuma lugá e siman ku a pasa, anto danki Dios te ku awor aki el a keda basta stabil, pero bo tin ku tene kuenta ku ora bo tèst mas tantu lo bo por haña mas tantu hende positif. Anto p'esei mes nos tin ku bai ku koutelo. Pasobra mesun kos ta konta pa promé ku ora nos a kuminsá. Si nos tin transmishon lokal, anto lokual nos ta bai midi awor ki ta transmishon lokal. Una bes bo midi esei, bo sa ku si bo ta lag'é bai fo'i man, e ta bai laga bo, e ta bai surpasá bo kapasidat di bo servisionan médiko. Anto esei no tin mag, esei ta trese nos den problema. P'esei ora relahá medida mester hasié ku paulatinamente, ku kabes friu, anto mester midi despues tambe kiko ta kiko. Mester midi si e ta tin un efekto, mester midi si e ora ei kasonan por ta a subi si òf nò, pasobra si ta subi di mas e ora ei nos tin ku hasi algu otro tòg relahá bèk òf bota otro medidanan den lugá pasobra ainda ketu bai e peliger t'ei pa e ora ei surpasá e kapasidat di salú, di servisionan di salú. Laga nos ban bèk e promé pantaya ku boso a mira awor ei pa mi kuminsá ku esei. E sunei si e gráfiko mi a mustr'é bia pasá kaba, pero esaki ta mustra bo e liña bèrdè ta e kantidat di tèstnan ku nos ta hasiendo. Bo ta mira poko poko ta hasiendo basta tèst, nos tin mas ku 290 tèst ku a wòrdu hasi na Kòrsou, anto eigelijk e porsentahe ku ta positief ta bou di 5%. Esei ta bisa algo, ta bisa algo over di ku realmente en bèrdat tin tiki positif ainda na Kòrsou. Anto esei atrobe ta bolbe reiterá, bo ta mira pasobra bo no ta mira kantidatnan na ku ta bin hospital. E pantaya ta mustra bo tambe bo tin dos bara, esun mas licht ta e baranan di esun mas mas skur ta e baranan di e dia ku a wòrdu di tèst, ke e dia ku a hasi e diagnoses. Pero e baranan mas licht, ora nos a haña en, ora nos a, nan a bin serka nos of presentá serka nos, ta puntra nan for di ki dia ta tin síntoma. Anto e dianan ei ta promé ku nan a bin serka nos. Esei ta duna bo un idea di e posibilidat ku a spreid. Awor nos ta tin suerte, pasobra hopi di hende ku a bin serka nos, nan a keda den kas di nan mes kaba pasobra nan tabata malu. Pero e graf sí ta mustra bo si un ta turbia ta asina ku e posibilidat ku a spreid hasi mas hende malu tòg t'ei. Ke p'esei nos tin ku bai ku koutelo ketu bai. e siguiente graf. E ta importante e esun ku ta sigui. Esaki ta un scenario ku nos ta yama scenario A. E ta importante pa mi splika esaki pasobra nos bo tin ku ferwachtu ku e e gráfika di manera golf, komo ta bisa golf na papiamentu? Golf ne? Ola, si, e gráfika, danki. E olanan, e e graf ku olanan ku bo ta mira, esei ta lokual bo tin ku ferwachtu ku bo ta bai mira den henter e temporada ku ta biniendo. Anto e temporada por dura largu. Mi no ta papiando over di simannan, mi no ta papiando over di lunanan tampoko. Pasobra tin un problema ku e virus nobo aki. E problema ta ku ku de nos no sa ainda kon e epidemiologia lo ta di e virus despues ku e pandemia pasa. Ke men despues ku mundu a pasa dor di e fase aki, nos no sa presis kiko ta bai pasa ku e virus. Nos no sa Ainda despues ku bo a haña, asta si bo a haña e vírus, bo a bira malu, nos no sa konta ku bo imunidat despues ku bo a bira infektá. Si e ta keda largu, si e no ta keda largu, si bo no ta tin síntomanan hopi, e por ta ku bo no a bou òp sufisiente, anto bo por bira reinfektá manera bo ta mira por ehèmpel na Singapore òf Korea òf diferente lugá. Ke men di esei nos no sa. Laga nos bai bèk esun, juist, danki. Pasobra ke Dubai mi ta enanan. Nos no sa ainda ki dia lo bin un bakuna. Anto si e bakuna lo ta efektivo si òf no. Keme esei tambe por tarda. Bo tin ku tene kuenta ku un aña i mei, por ta asta dos aña. I nos no sa tampoko si lo tin remedi kontra di e vírus ku ta efektivo tampoko. Keme tin yen kos ku nos no sa. Keme bo tin ku tene kuenta riba nivel mundial, ke no solamente na Kòrsou, ku e vírus ku regelmatig, ke men ku regularmente e lo bin sirkulá bèk den bo komunidat. Ke men bo ta haña ku e ta sigui sirkulá, ta bai, bo a dominé, pero kada bia bo habri un tiki e ta bo bin bèk, p'esei bo ta mira e olanan. Esei ta un senario ku bo por ferwachtu ku no solamente na Kòrsou, pero esei ta asina ta bai mustra pa eigentlik henter mundu. Anto esei ke men di ku pa temporada basta largu e riesgo ta keda pa bo reintrodusí riba bo isla, den bo pais, ku bo ta reintrodusí e vírus, anto bo tin ku tene kuenta pasobra nos a lockdown, Bo no a bou op inmunidat. Anto manera mi a splika kaba, henter e idea di herd immunity bo tin ku tir'é fo'i bentana. Pasobra esei no por. Si bo logra 60 of 70% di hende ku mester bou op inmunidat, esei lo bai man i man den otro ku hopi hende ku ta muri, ku bo ta hasi un hopi stress riba bo sistema di salú, ku bo ta afektá bo sistema di salú, ku bo ta afektá bo dunadónan di kuido. Esei ta bai trese bo den problemanan di salú, di bo sistema di salú, plus bo ekonomia mas tantu ainda, pasobra bo ta bai haña bo ku bo tin ku kore bai hasi e mesun medidanan tur di nobo atrobe, anto e periodo di rekuperá ta bira mas largu solamente. P'esei nos a bisa, bo dal duru awor aki, bo por purba habri bèk mas tantu ku ta posibel. Ke men di, Bo tin ku tene kuenta ku we're in for a long haul, ke no ta poko poko, no ta un par di siman, no ta un par di luna tampoko, ta pa largu tempu mes bo tin ku tene kuenta ku nos ta haña e olanan ei, anto p'esei nos tin ku tuma medida pa por akapará ku e olanan. P'esei tambe nos ta bisa e medidanan ku nos ta relahá e tin ku bai paulatinamente, e tin ku bai gefaseerd. Keme bo ta tuma sierto medidanan, despues bo tin ku warda un pa dos siman pa wak pasobra e inkubatietijd, keme e periodo entre ku bo a bira infektá anto bo bira malu ta dieskuater dia maksimalmente. Keme bo tin ku ferwachtu despues di un siman pa dos siman ku Bo ta mira un oumento di infekshonnan si bo laga e teugelsnan vir, manera nan ta bisa na hulandes. Si bo relahá, bo tin ku ferwachtu ku posiblemente den un òf dos siman bo ta haña mas kaso. Esei p'esei ta spannend pa nos tur, pa wak kiko ta pasa, pa por midi, pa wak e efekto ei. Paso si tin di mas, e ora nos tin ku hasi otro kos, nos tin ku drai bèk òf nos tin ku bini ku otro medida, pero p'esei bo mester midi. Durante juist e fase aki. P'esei bo no tin mag di relahá un dos tres tur kos pareu. Mi sa ku ta difísil. Nos tur sa esei. Nos sa ku ta difísil pa hende anto ku hende ta den problema. Pero tin motibunan dikon nos tin ku bai poko poko ku otro, dikon nos mester tin pasenshi, pasobra si no, kere mi e kos por bira pió ainda. T'esei ta e problema ku nos ta enfrentá, ke men nos ta den un proseso largu. Anto nos tin ku tene pasenshi pasobra nos tin ku manehá e riesgonan pa nos tur. Riba e graf aki, lokual bo ta mira ta hustamente esei. Si nos ta den e promé ola, den kabamentu di e promé ola, den e parti tur links na e pantaya, bo ta mira awor ki ta prepará, ta bai time pa sòru pa tur kos ta in place. Por asta si e subi ku bo ta stèl e koi uit mas tantu ku ta posibel. Esei ta un otro senario si tòg E medidanan ku nos ta tuma ora nos a relahá, si e a relahá muchu, si tòg tin muchu transmishon a tuma lugá, e ora ei anto bo no ta na tempu pa stòp e, bo ta bai surpasá e liña stipel korá over di bo kapasidat médiko, anto bo ta drenta den problema tòg. Esei ta senario B. Awor, tin un di tres senario ku mi ke mustra bosnan pakiko nos ta bezig kuné. E siguiente por fabor. Esun ku tin ku kambi'é ta ya, ma kere el a pega soño, e tei. E pantaya ta mustra lokual nos a purba di bisa kiko nos tabata hasiendo durante e tempu pa sòru pa nos no bin den problema. Bo ta mira ku e stippellijn no ta kore igual. Hende a puntra tambe di prensa pasobra por ta nan ta pensa nos ta preparando pasobra a bin ku kamanan extra, a bin ku aparatonan di rosea extra, a bin ku medikonan extra etcetera etcetera. Anto hende ta bisa ku nos ta skonde, nos ta gaña, tin algu ta pasa, nos no ta hasié por nada etcetera, pero esaki ta e motibu dikon nos ta hasi ashonnan. No tin nada di skonde, lokual nos ta bisa ta lokual asina e ta manera nos ta mir'é. Manera bosan tur por mir'é, pasobra den hospital no tin kantidat di kasonan nobo ku a bin. That's as simple as it comes. Si bo wak e pantaya, lokual nos a purba di hasi, si bo lift up bo kapasidat médiko, bo kapasidat di bo sistema di salú, aunke ta bin mas kaso, bo ta kla p'e. Bo no tin ku kore kabei gai. Aunke bo tin e dos ola, aunke ku e ta subi un tiki mas tantu ku promé, e no mester ta un problema pa bo pasobra bo por akapará kuné. Úniko kos ku nos ta bisa si ta, si nos ta lòs un tiki, si nos ta relahá e medidanan un tiki, nos tin ku ta kla anto dispuesto ku enfrentá e echo ku nos ta tumando sierto riesgo. E riesgo ku bo ta mira riba en pantaya, ku por ta e kantidat di kasonan lo subi, anto esei lo nos tin ku deal kuné na un manera drechi. P'esei tin e e medidanan a wòrdu tumá pa sòru pa bo por akapará si esei lo mester tuma lugá. Naturalmente nos ta spera di nò, pero kòrda lokual mi a bisa awor den kuminsamentu, We're in it for a long haul. Ke me por ta e no ta sosodé awor, pero mas lat, aki un par di luna, por ta aki hopi luna, ora ta disidí ku ta akseptabel ku bo por tuma e riesgo pa habri bo bo fronteranan di bo pais, t'esaki ta lokual bo tin ku watch out p'e tambe. Mi ta kere ma tuma hopi di tempu, mi ta spera ku e tabata duidelijk ku nos ta komprondé dikon a tuma medida, dikon a prepará, dikon a sòru pa tin mas tèst, dikon nos a amplia e kantidat di tèst, dikon a sòru pa tin ku bo a lift up bo kapasidat médiko pa por akapará, pa bo ta prepared. No pasobra tin algu ta pasando awor aki, no pasobra ta skonde algu. Mi ta spera ta duidelijk. Danki. Anto mi ta pasa palabra pa señora, oh no, esey señor Figueroa tin cu haci, sorry. Danki, danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. Pa sigui elabora riba e mesun tematica aki, pero for di punto di bista di desaroyo economico, nos ta pasa mesora pa señora Minister, señora Giselle McWilliam. Señora. Danki, señor Figueroa. Un feliz meinta na tur medionan di comunicacion, tur esunnan cu ta sigui nos a traves di Facebook di Gobierno y tur e Medionan di komunikashon ku tambe ta transmití diariamente e konferensia di prensanan aki. Mi ta kere ta hopi importante pa nos enfatisá un bia mas pa nos bai bèk di diestres di aprel último kaminda Minister President a anunsiá ku lo alargá e diferente medidanan pa prekoushon. pa dos siman mas. Pero den mesun rosea tambe Minister President a bisa ku den simannan aki tambe ta bai revisá e posibilidatnan pa deseskalá. Esaki ta toka awe na ami komo Minister di Desaroyo Ekonómiko enkargá ku ekonomia, konsiente di e preshon enorme ku esaki ta trese pa empresanan i ekonomia entero di nos pais, pa kuminsá anunsiá stapnan chikitu, kouteloso, den mes den kuadro di loke señor dòkter Gesterbloed a kabi anunsiá pa nos kuminsá habri algun sektor chikitu asina pa nos kana yega mañan ku Dios ke kaminda nos tur ta deseá di un manera responsabel na prome lugá klaro pa nos ekonomia drai pero sigur e kos di mas importante salú di e pueblo aki na prome lugá ta algu komo mi a bisa for di diesdos di aprel prome di mart ku nos a enkontrá e promé kaso di korona ku ekonomia ta importante, por salú di hende ta e kos di mas importante, pues esei mi no por paste ni copy tresé bèk, anto esei tambe ta un responsabel responsabilidat komo mandatario. Den kuadro di esaki mi ke anunsiá algun deseskalashon ku nos ta bai tin e e siman aki i mi ta kada un di deseskalashonnan aki mi ta bai enfatisá riba puntonan ku ta hopi importante. Mi ke men e puntonan importante general ku tur hende mester tene kuenta kuné aparte di kada un di e puntonan ku mi lo presentá ta e parti di e responsabilidat kolektivo di e pais aki, responsabilidat kolektivo di konsumidónan i responsabilidat kolektivo di empresarionan. Nos ta kuminsá ku e anunsio number dos. Nos ta trese manera di a kaba bosan por mira riba e skrin, tienda di buki i material pa ofisina. E kondishonnan pa esaki ta tiendanan di buki i material di ofisina por hasi solamente entrega i no tin mag bende mobliario. Prosedura i eksigensia pa eksonerashon, i ta kere ta kuater punto hopi importante ku mester tene kuenta kuné promé ku nos dal e stap aki ta, unu, e kompania mester pidi eksonerashon pa su trahadónan, e negoshi su porta mester keda será pa públiko, dus no walk-in, Vehíkulonan di entrega mester ta rekonosibel di aleu, por ehèmpel, ta buta e nòmber riba e trùknan òf e outonan ku ta bai hasi e entrega, i e persona den e vehíkulo di entrega mester kore ku su papel di eksonerashon den públiko den vehíkulo. I tur esakinan teniendo kuenta na reglanan ku nos a stipulá ya kaba den e pais aki pa mantené distansia i higiena. Nos ta sigui. Number tres, mi ta wak e pantaya, si, danki. Hardware, sigur ta un di e sektornan ku hopi hende ya kaba a bin ta pidi pa ki dia nos ta kuminsá habri esakinan paulatinamente pasobra nos sa ku tin un nesesidat pa esaki, pero tambe nos tambe no sa di e realidat kiko ta pasa ora nos kuminsá habri tur e sektornan. P'esei awor aki bon balansá Bon, den bon overleg ku dòkter Gesterbloek i i Bloed i e otro profeshonalnan, nos a kuminsá dal nan pasonan konkreto pa kuminsá brinda pueblo di Kòrsou e servisio di hardware. Hardware, kompanianan di hardware por habri, pero nan por solamente entregá òf bende via di drive-thru. Ke men, nan por entregá na kas òf bende via di drive-thru i klientenan no tin mag di sali for di nan vehíkulo. Plachi di dia ta keda konta pa bishitantenan di drive-thru. E prosedura i eksigensianan mester pidi eksonerashon pa por entregá produktonan. Portanan di negoshi mes mester keda será, dus no walk-in aki tampoko. No por bende mobiliario ni aparato elektróniko, laga mi enfatisá akinan, klaro ku den hardware tin aparatonan elektróniko, pero mi ke mete un hardware nos ta kumpra un blender, nos ta kumpra un toaster, nos ta kumpra un zag òf un bor, por ehèmpel. Vehíkulonan di entrega mester ta rekonosibel, meskos pa loke ta trata e e otro tiendanan di buki i material di ofisina. E persona den e vehíkulo di entrega mester tambe tin su eksonerashon den su vehíkulo. Esaki ta number tres, nos ta sigui pa anunsio number kuater. Anunsio number kuater tambe ta unu ku sigur mirando ku nos mester a bai hasi mas uso di e parti digital, usa nos computernan, traha for di kas, ku ta un di e petishonnan ku hopi bia a bin na mi persona tambe via di Facebook na mi otro koleganan pa por hasi posibel pa drecha computer i por piesanan por ehèmpel ku mester pa nan por hendenan ki por hasi nan trabou atraves di na kas òf na otro kaminda ku nan ta hasi uso di trahamentu riba distansia. Aki nan ta trata di kompanianan ku ta bende i drecha kòmpiuter i telefòn. Kompania ku ta bende i drecha kòmpiuter i telefòn por hasi entrega. Eventual reparashon por tuma lugá na e negoshi solamente ku afsprak. Aki nan mi ke enfatisá solamente ku afsprak. I plachi di dia ta konta pa hasi reparashon. So kòrda nos ta keda bai bèk na nos base kaminda ta importante kaminda tin mas tiki hende posibel den e diferente establesimentunan pa nos por mantené e distansia i asina tin e responsabilidat kolektivo. Proseduranan eksigensianan, E kompania mester di pidi ekstorashon pa su trahadónan pa hasi entrega portanan di negoshi solamente pa reparashon ku afsprak por habri. Ke men aki bo ta mira un diferensia riba e dos otro puntonan ku a trese dilanti. Aki bo por drenta pero solamente riba afsprak. No tin walk-in. E vehíkulonan tambe mester rekonosibel djaleu i tambe e personanan ku ta den e vehíkulonan mester tin nan papelnan di ekstorashon visibel den e den e outonan aki. Nos ta bai pa anunsio number sinku. Akinan tambe ta un di e Sektornan hopi importante tambe di telekomunikashon ku tambe ta bai haña oportunidat pa por sirbi sigui sirbi duna servisio na konsumidónan. E kondishonnan ta ku e di telekomunikashonnan por kuminsá funshoná. Por traha riba masternan pero tambe na trabou di kas di kliente pero mester tene kuenta ku distansia Sosial. Akinan ta hopi importante pasobra por ehèmpel bo modem mester wòrdu drechá, mester atendé ku antèner paden, por bai den kurá di kas di e konsumidónan, di e klientenan. Pero akinan ta hopi importante pa tantu e persona ku ta pidi e servisio aki pero tambe esun ku ta bin duna servisio Tin hopi kla e importansia di distansia sosial i e parti di higiena. Esaki ta konta pa e klientenan pero sumamente importante pa kompanianan tin esaki bon kla i esunnan ku ta bai hasi e servisionan aki tambe konosé esaki i sa di tuma e medidanan nesesario. Pa loke ta trata e proseduranan aki tambe mester pidi eksonerashon pa trahadónan. E negoshi su portanan mester keda será pa públiko, no walk-in. Mester tene kuenta ku distansia sosial i e personanan mester tin nan eksonerashonnan den nan vehíkulo. Mi ta bai pa e number seis. Tira shushi afó, esaki ta un punto sumamente importante. Nos ta wak ku fe siman pasá ya kaba a duna e oportunidat ku kompanianan ku ta hasi limpiesa den kurá ku ya kaba nan por haña eksonerashon pa esaki pa motibu ku den kuadro di higiena, higiena ta den kas por parti pafó den kurá tambe ta sumamente importante i teniendo kuenta ku nos ta bai drenta den un temporada di orkan ta hopi importante pa nos nos Kuranan ta limpi pa asina nos por sòru pa nos no kria broedplaats pa sanguranan i bestianan indeseá ku ta kontribuí na malesa di nos na kas. P'esei pa nos kontinuá ku esaki, awor e kondishon ta no solamente e personanan, e kompanianan ku ta benta shushi afó por por hasi esaki, pero tambe personanan individual ku ta kohe jòb i kompanianan komersial por hasi uso esaki atraves di benta nan shushinan afó na landfill. Esaki ta importante pa higiena pero tambe pa motibu ku e temporada di orkan ta na kaminda manera mi a bisa. Akinan ta hopi importante pa enfatisá ku por ehèmpel ami òf abo òf bo bisiña ke e benta shushi afó na landfill ta posibel pero aki bo plachi di dia ta keda vigente. Ke men Si bo ta bai benta kos afó, bo no por benta shushi afó ku no ta riba bo dia di plachi di dia. E kompania ku ta pidi eksonerashon pa su trahadónan, si ta èkstra mester hasi esaki tambe i mester kaso pa loke ta trata e parti di nan papelnan ku nan mester tin nan huntu kuné durante di e trip ku nan ta bai hasi pa tira shushi aki. Nos ta sigui pa anunsio number shete, Óptika, óptika, esaki ta diferente yamada mi a haña, sigur di nos adultonan mayor ku hopi bia nan mester kambia un bril òf nan tin un skruf mester kambia ku e bril mester a wòrdu kambiá dis promé ku nos a anunsiá medidanan, hendenan mester kambia e lèns, anto esakinan tambe nos ta kere ku ta algu hopi vital, hopi importante pa nos duna e oportunidat pa hendenan por bai óptika pa ta atendé nan nan problemanan ku nan ta enkontrá. P'esaki óptikanan por habri bèk pa pa yena e nesesidat médiko. Midi wowo solamente ku afsprak i segun reglanan strikto di di higiena ku ta ba palabrá ku óptikanan. Plachi di dia ta keda konta pa por drenta kumpra. Prosedura i eksigensianan, Kompania mester pidi eksonerashon pa su trahadónan. E kliente por drenta kumpra solamente segun plachi di dia i reglanan di distansia sosial i higiena ta na balor na vigor i ta sumamente importante pa netamente den e tipo di negoshinan pa tene nos mes na e reglanan di distansia sosial aki i di higiena pa nos por karga e responsabilidat komo empresarionan pero tambe komo konsumidónan pa nos kuida otro pa asina nos no mester bai kai bèk manera señor dòkter Gerstenbluth a trese dilanti pa nos tin un fallback kaminda nos tin ku bai katalisá i as eskalá atrobe ku mañan ku Dios ke ta bai kosta nos mas tempu i ta bai kosta abo ku ta empresario mas sèn. Ke men e responsabilidat pa pa konsumidónan tene bo distansia, tene bo mes na e afspraknan, pero komersiantenan ku awor aki ta haña oportunidat pa por hasi negoshi ta hopi importante pa responsabilidat bo kargele pa asina bo por sòrg pa no solamente bo klientenan sino bo trahadónan, pasobra eseinan ta kurason di bo ekonomia, kurason di bo establesimentu pa tene kuenta ku nan pa sòrg ku nan tambe tin e distansia sosial. Nos tin e ultimo, ta esun di landamentu, ku mi ta kere hopi hende lo ta hopi kontentu, pasobra ora hendenan a kuminsá kana, nan a kuminsá wak laman un tiki mas serka i nan tin gana di tira un kabes meskos ku ami. Pero klaro, akinan tambe ta sumamente importante pa nos tene kuenta ku algun regla pa nos mitigá e e parti di kontagiá otro posiblemente ku coronavirus pa nos por mantené e distansia, anto akinan tambe nos tin algun regla. Pa landa atrobe na playa di na playa bo por di djaluna te djadumingu, solamente entre seis or pa nuebe or di meinta. Ke men nos por bai landa si entre seis or i nuebe or di meinta. I aki tambe ta konta e plachi di dia. No por landa den pisinanan públiko. Akinan prosedura eksigensianan pa nuebe or di mainta tur playa, inkluso riba Santu, mester ta kompletamente bashí. Ke men yu hende no por keda riba playanan sin despues di nuebe or. Riba djadumingu bo por yega playa, sí, pero akinan bo no tin outo, ke men na pia. Ke men bo tin hasi dubbel exercise ke bo ke bai playa, bo tin ku kana bai playa. Òf na pia òf ku baiskel. No ta permití pa kuater òf mas hende aglomerá. Hopi importante manera bosan por a tuma nota ora nos a kuminsá tene e dal e stapnan pa nos eskalá. Un di e promé kosnan ku nos a hasi tabata na playanan huntu ku CTB i huntu ku GMN nos a buta diferente Bòrchi kaminda nos ta mustra e importansia di tene distansia na mi dos manera nos ta bisa pasobra den na playa tambe e posibilidat pa bo pega otro ku e coronavirus ta eksistí. P'esei bai playa, mantené e distansia no mas ku kuater hende. entre seis or i nuebe or di mehinta i djadumingu bo por bai playa, bo por bai ku baiskel òf ku pia, anto si bo ke bai playa kòrda e plachi di dia ta konta den siman. Mi ta kere esaki ta e E di siete, ocho anunsionan ku mi a hasi awe, mi ta kere esakinan ta stapnan konkreto ku nos ta bezig ta dal pa asina nos por duna nos ekonomia un impulso. Manera señor Gerstenbluth ta bisa, stap pa stap nos ta kana yega aki, pero nos ta hasiel un manera responsabel. Informá bosan i tambe pidi bosan indulgensia, bosan pasenshi pa e stapnan ku gobièrnu ta tuma aki, ku pa nos tampoko no ta fásil, meskos ku abo komo komersiante, abo komo konsumidó, abo komo mama, abo komo tata, pa nos tampoko no ta fásil pasobra nos tambe ta forma parti di e komunidat aki, nos tambe ta mama, nos tambe ta forma parti di e pais ku yama Kòrsou aki. Pero nos meta prinsipal ta pa salbaguardiá salud di e pueblo aki. Danki Minister McWilliam y pa duna nos un recuento y comparti cu nos e ultimo desaroyonan y acontecimento for di angulo di inspeccion di meo, nos ta pasa palabra pa señor Cornelis. Señor Cornelis. Un felis tardi, danki señor Figueroa. Mi tin cu bisa cu tur e anuncionan cu Minister a anuncia previamente ta drenta na vigor mañan y nos tin cu anuncia cu Nos lo di parti di control hunto cu inspeccion di medio y esun di UBW nos lo haci controlnan dirigi riba tur tur establecimento den cuadro di e descalacion di tur e medidanan aki. Mi tin cu bisa cu e parti di anuncionan general cu ta anuncio number uno, si e descalacion no cana bon lo hala e decision bek aden. Esey ta nifica ku tur ondernemen, tur empresa mester tene kuenta ku e parti di distansia sosial i mester tene kuenta tambe ku e partinan higiéniko ku ta in place pa tur hende kumpli kuné. Na momentu ku bo no kumpli, bo ta kore riesgo ku e parti di kontròl lo sera bo establesimentu. Number dos, hasi entrega ta nifiká bestèl online òf na telefòn. Kòrda bon ku e plachi di number ta keda vigente pa e dia ku bo tin mag di kore. Punto numero tres, Tur kompania mester pidi eksonerashon pa nan trahadónan. Anto esaki ta sosodé via di www.calamidad.cw. Bo ta bai riba e item di Covid 19, einan bo ta haña e parti di eksonerashon òf ontheffing, anto bo ta yena tur bo datosnan ei dena pa bo haña eksonerashon. Anto esei lo bo haña un kontesta entre 24 pa 48 ora. Semper apliká reglanan di higiena dor di entre otro laba man ku awa hiabon, tosa i nista den èleboog. Esaki nos a bin ta propagá durante e último simannan aki pa tur hende por tene kuenta kuné. Semper mantené distansia di dos meter. Distansia di dos meter sosial i físiko pa protehá bo mes i pa protehá bo ko-siudadano. Tuma bo tempu pa plania i organisá bo mes promé ku bo hasi petishon pa eksonerashon. Pasobra tin biaha bo tin ku evaluá ku e eksonerashon ku bo ta pidi ei ta vital, anto den kuadro di esei bo ta hasi bo petishon. Eksonerashon, manera mi a bisa kaba, ta keda entregá entre 24 i 48 ora despues di e petishon. Ta bon pa tur hende sa ku e informashonnan aki ta pa komunidat. Pero awe merdia nos lo sinta ku tur e stakeholdersnan pa hasi e plarabashonnan klaritu kon pa sigui instrukshon i mantené na reglanan stipulá. Di parti di e tim di kontrol, na momentu di inkumplimiento, manera nos a bisa anteriormente, lo sera e establesimentu aki. Finalmente, e liña kòrá ta keda, manera dòkter Isaac Gerstenbluth a bisa, Keda bo kas. Keda bo kas, no sali si no ta nesesario. Bo kas ta bo santuario terenal. Eiden bo ta safe. No sali kas bai buska lokual bo no a pèrdè. Danki. Danki señor Cornelis. Nos ta yega na e momento pa nos pasa pa pregunta di prensa. Ta asina ku e rueda di prensa aki tin un konotashon adishonal spesial kuné. Nos ta hasiendo uso di un plataforma digital kaminda prensa ta presente pero no activamente of fisicamente presente hunto cu nos den zal. Pero cada uno ta na un localidad remoto, laga nos yam'ele un home office, un oficina di cas. Y for di nan nos a duna nan acceso pa nan haci nan pregunta. Esaki no ta kita si ku e e reglanan di e ronda di pregunta ta bay kambia. Ke desir, kada persona ta haña dos pregunta i bo pregunta aklaratorio ta parti di e preguntanan aki. Mantenele kòrtiku, hasiele konsiso, direkto. Menshoná ta na ken bo ta hasi e pregunta i hasi uso di e aparatura ku nos ta tweak huntu ku otro pa esaki por a funshoná bon. E promé persona ku nos ta bai pasa e mikrofono p'e òf e kámaranan p'e ta señor José Manuel Diaz. Señor Manuel Diaz, bo ta ei? Bon dia, bon tardi na tur hende. Mi prome pregunta ta pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. I e pregunta ta lo siguiente, Nos tin awor aktualmente djeskuater kaso, anto e pregunta ta ora bai deeskalá tur e anunsionan ku a keda hasi, Si tin un kalkulashon kaba, kuantu kaso nos por spera na momentu ku bai deskalá di e forma ku nos a disidí den momentu aki? Tin un kalkulashon ta kuantu kaso nos por bai spera èkstra riba e djeskuaternan aki? Danki señor Manuel Diaz. Mi ta kere ku señor Dòkter Ezi e ta puntrando kinanan si nos tin un kalkulashon o estrapolashon kaba di kiko ta e kantidat di kasonan ku nos ta expect òf premirá ku lo por bai tin na e momento ku e deskalashon aki tuma lugá. Dòkter? Si, danki pa e pregunta. Mi no tin un kontesta fiho di kantidatnan. Ora bo mira lokual nos a pasa dor di dje último simannan aki, nos mester sali for di punto di bista ku e e transmishon lokal ta basta limitá. Ke men, mi ta tene kuenta ku bo ta bai haña kaso derbei, mi ta spera ku e ta den unidatnan, anto e no lo ta hopi. Pero mi no por duna bo un kantidat fiho. Mi no por. Mi no por bai venture into spekulashon asin'ei, lo mi preferá di no hasié. E ta dependé Kon bon nos ta tene nos mes na regla? E ta dependé ku si sí tin kasonan leve ku a keda bou di radar, anto nos no tene nos mes bon na e reglanan, e ora ei bo por mira un eskalashon lié. Esei ta juist pa lokual nos tin miedu di dje, p'esei nos tin ku vigilá pa wak si esei no tuma lugá. Pero als het goed is, Si nos tin rason, si no tin hopi kasonan ku a keda bou di radar den nos pais, e ora ei lo mi ferwachtu mas bien den unidatnan, anto no hopi. Pero ban spera. Salud. P'e siguiente pregunta nos ta pasa atrobe pa José Manuel Diaz. Pregunta ta pa Minister Giselle Cuellar. Anto e pregunta ta lo siguiente, Nos tur sa ku tin un seguro obligatorio pa outonan kontra tersero. Ta algu obligatorio ku ta protegé ora ku tin un aksidente esnan ku a ocasioná un aksidente. Nos a tuma nota di un komunikado di un kompania lokal di seguro ku ta bisando su klientenan ku nan no ta kubri mas aksidentenan riba dianan ku no ta riba e dia di bo dia di bo plachi, dus e dia ku bo por kore. Anto mi pregunta na señora minister ta si esaki ta algu legal, si un kompania mira un seguro obligatorio, si un kompania riba su mes por disidí ku riba sierto dianan e no ta kubri aksidentenan ku keda okashoná dor di nan kliente. Danki Jose Manuel Diaz. Nos ta pasa palabra mesora pa Minister Giselle McWilliam. Danki señor Diaz pa e pregunta. Ami mes no a tuma nota di e e carta aki. Mi no a wordo acerca tampoco di esunnan cu a ricibi. Pero mi ta contento di ta na altura di esaki. Esaki ta algo huridico cu mi ta kere ta hopi importante pa nos bay zoeken uit. Ki ta e grondslag ku un kompania di seguro ta hasi esaki i si überhaupt e tin esaki? Ke mi ta debe bo e kontesta, pasobra ta algu ku mi no tabata na altura di dje i huridikamente mi ta kere nos mester bai wak esaki. Danki señora Minister i pa e siguiente pregunta nos ta pasa e konekshon pa señor Anthony Pieter. Señor Anthony. Korekto. Mi tin mi tin dos pregunta. Dos ta nos bisa a base di lógika. Por ehèmpel, señor McWilliam, kon por landa entre seis ora i meinta i nuebe ora i meinta i por ehèmpel no entre seis ora i diesdos ora i mèrdia? Danki, señor Pieter. Mi ta kere esaki tin ke ber ku netamente loke dòkter Gerstenbluth a bin ta splika, ku ménos hende ta sirkulá, esei ta nifiká ku e chèns pa wòrdu infektá ku coronavirus ta ménos vigente. Ke men, loke nos ta bezig ta hasi tambe ta un try out pa nos wak tambe kon esaki ta bai kana. I mi ta spera ku tur hende por tene nan mes na e afspraaknan, manera plachi di dia, no mas ku kuater hende huntu, tene e dos meter distansia. I esaki tambe ta mañan ku Dios ke si nos mira ku e ta kanando bon, nos por hasi esaki mas largu. Pero mi ta kere por ta señor Gerstelbloed por kere duna un kontesta riba esaki. Dokter? Sí, djis pa mi añadí, mi no sa si mi ta bisa hopi kos otro, pero wak lo bin mas e tipo di pregunta, dikon tantu ora no otro, dikon un par di hende so anto no mas? Wak, manera mi a splika wori no, ora bo relahá, ora bo deeskalá, bo tin ku hasié paulatinamente pasobra ainda bo tin ku tene kuenta ku por bin mas kaso. Mas nos deseskalá sin tene kuenta ku e medidanan, sin hasi kos Bai hasi kos un tiki di mas i deskabeyá, bo ta kore mas riesgo. Ke men, si bo amplia e orarionan, si bo laat tur ku mas hende ta bai hasié huntu, e kantidatnan lo akumulá. Bo ta bisa, sí, pero ami ta mi so, dos hende so, tres hende so, pero si nos tur bai pareu hasié, kòrda bon, nos ta biba ku shen sesenta mil hende riba isla aki, no? Si nos tur bai pareu, tur e orarionan ei, Anto e ora nos tin un problema. E ora nos por wèl no de-eskalá, pasobra e ora tòg nos ta kore muchu riesgo. Anto esei ta lokual nos a purba di splika promé. Bo no tin mag di kore riesgo di mas pasobra ainda bo tin un fase di insiguridat. Mi sa ku tin hopi hende afora ta bisa, ai ta koe kèns, nos tin un par di siman kaba ku nos a bai un tin nada, kuantu tempu bo ta bai sera nos den kas ainda, komo si fuera ku mi ta hasié pa prèt, komo si fuera ku mi no tin nada di hasi. That's not the case, shonnan. Nos tin ku ta kouteloso pasobra ainda por tin kasonan ku ta bou di radar ku tin síntomanan leve òf nan ta pre-simptomátiko òf asta nan ta asimptomátiko ainda, whatever it may be, bo no sa. Nan a keda bou di radar p'esei bo bo no a pik nan òp. Juist eseinan bo tin ku tin miedu di dje ku awor aki si esei lo surgi òf kondusí na ku bo ta si ta haña kasonan nobo. P'esei nos tin ku mantené e koutelo, mantené e distansia, mantené si relahá pero ku kabes. No zomaar, no deskabeyá, bo hasi esei bo ta kore muchu riesgo anto yeri nos tur ta den problema. Danki Dòkter Gerstenbluth. P'e di dos pregunta, señor Pieter. Si, mi di dos pregunta ta pa Dòkter Gerstenbluth. Dòkter, e manera ku bo mira e diferente senarionan ku bo pinta awor ei, ku bo a deskribí awor en todo esnan, mai un tiki miedo Mi ta bisa si e kos ei ta algu ku ta dura asina largu, e por bai dura asina largu, nos mester fast nos seatbelts anto bikos. Danki señor Pieter. E pregunta ku e ta hasiendo ta relashoná ku e gráfiko kaminda ku bo ta weta ku nos ta deskalá anto un momento dado bo ta kuminsá weta atrobe e posibilidat di un brote òf e kontagiamentu ta tuma lugá. E ta puntra ku Kon zozeer nos lo tin ku bai aki rato bai fasten de seat belt, dokter? Wak, lokual mi a purba deskribí, mi no sa si nos ta haña e e e kuadronan bèk ni si ta nesesario, pero anyway, lokual esun di e olanan, esei lokual mi nos a purba di geef an, lokual mi lubidá di bisa trouwens ku e gráfikonan danki na na mi un un Co-assistent cu ta traha cerca nos ta Thomas Kuipers, el a traha e graficonan ey cu m'a haci bon uso di dje, ke mester mi no keda keda sin menciona su nomber. E e graficonan ey ta mustra esun di e olanan, esey atrobe e no ta conta pa Corsou, wak kico ta pasa na Singapore, wak ki ta pasa na Korea of hasta na China. Ba kere ba pasa door di e E problema anto na dado momento e ta bin bek. E ta bin bek pa diferente motibo. Pasobra tin kasonan mas ta sirkulá, pasobra mas hende ta bin di afó bin bo pais, òf ta un grupo ku bo no a detektá promé, etsetera. Ken tur eseinan ta posibel. Tambe ta posibel ku hende ku tabata tin e malesa, ku a tèst positif, Pero por ta nan ta tin símptomanan leve, anto dor di esei, pasobra nan no ta tin hopi vírus di nan kurpa, nan no a bou op un inmunidat na drechi tampoko, anto p'esei nan ta mas fásil pa nan reinfektá. Esei ta lokual mi ta kemen di bisa ku nos tin hopi kos di siña ainda di e vírus aki, pero nos ta mira e olanan. Anto esei bo ta mira tur kaminda, ke men bo tin ku ferwachtu ku esei lo tuma lugá na Kòrsou tambe. Anto kon largu esei lo dura, we don't know. E ta dependé di diferente kos. E ta dependé por ehèmpel kon bon tòg nos ta bou òp imunidat si nos a wòrdu infektá promé bia. E ta dependé kuantu hende a wòrdu infektá den bo pais. E ta dependé si bo ta haña un bakuna si òf nò. E ta dependé si bo tin remedi si òf no. E ta dependé di vários kos ku nos no tin den nos man awor aki, ku nos ta dependé di kiko ta bai pasa. Ke men p'esei nos ta bisa, sí, shonnan, laga nos tene kuenta ku e kos aki por bira durashon largu, anto esei no ta solamente toka nos, pero rònt mundu tin e mesun issue, mesun problema. Ku bo ta kore riesgo di ku bo ta bolbe sirkulá, resirkulá e vírus ku ta bolbe drenta bo pais, bo ta tuma medida, e ta bai, bo tin ku, e ta bin bèk, bo tin ku bolbe tuma medida, e ta bai, etcetera. Esei ta e up and down ku lo bo tin ku ferwachtu awor aki, solamente bo tin ku sòru pa e up no ta muchu up. Ku bo ta tene e up mas abou ku ta posibel, paso si no bo ta den problema mas grandi, bo tin ku bai hasi mas kos, kuminsá lockdown di nobo, etc. Tur e kosnan ku nos no ke. P'esei bo tin ku bai koutelosamente. Niun pais na mundu no tin un format sigur pa bira bisa kon bo tin ku deeskalá. Tur hende ta buskando un formato. Tur hende ta trial i error. Meskos ku nos, ke men bo ta purba, bo ta wak si ta logra si òf nò, òf si e ta trese bo den problema si òf nò. Anto si e último ta e kaso, e ora bo tin ku bai bèk tuma otro medida. You have to find out what works for you. Anto esei ta lokual nos ta purba di hasi awor aki, p'esei nos si tin ku atvertí, kòrda bon shonnan, ta posibel Ku lokual nos ta hasiendo, si bo ta deeskalá, nos sa ku nos ta tumando un riesgo ku por ta tin mas kaso ke men ferwachtu esei, pero si nos por ten'é den man, we'll be alright. Si no, nos tin ku bolbe bai bèk òf tuma otro medida. Danki. Esei nos a atvertí, anto mi ta spera ku m'a kontestá e pregunta un tiki na drechi. Danki Dòkter Gerstenbluth. Pa e siguiente pregunta nos ta pasa pa Maarten Schakel. Maarten, ben je der? Ik ben er, jazeker, Egbert. Oké, okay. Mi tin un pregunta pa señor William. En dat gaat over Fondo di Sosten. Ik heb eh, gezien dat ze in de krant ook daar het een en ander over zei. Dus ik neem aan dat ze u antwoord kan geven. Um, er is een aantal sectoren met een aantoonbaar groot inkomstenverlies. 80, 90, misschien wel 100 procent. Zoals de media, notabene vitaal, de tandheelkundige sector, uh, marketingbureaus, bedrijven in de fietssector, die verplicht hun deuren hebben moeten sluiten. Al die bedrijven komen niet in aanmerking. Maarten, je breekt op. Momenteel, net zo hard raakt als andere bedrijven. En dat voelt dan als willekeur. En willekeur, en dat is niet fair. En Maarten. Die bedrijven kun je niet 100% de kou laten staan. Ik geloof waar een is een weg. Dus mijn vraag is, wat gaat de overheid doen om deze bedrijven die nu in acute nood zitten? Geld lenen, die het salaris van de medewerkers niet kunnen betalen. Danki Maarten. Um, prome ku nos pasa e mikrofono pa señora minister, Maarten, mi kier a pidi bo pa ora ku bo ta papiando, bo tene e mikrofono ku tin riba bo handset serka na bo boka. Anto, por fabor, papia iches langzamer. Pasobra e ta keda hamper, e ta keda kibra. Nos ta kere, nos a komprondé bo pregunta, pa kual mi ta pasa palabra e ora ei pa señora minister. Señora minister? Danki, señor Figueroa. Mi ta contento cu señor Schakel a haci e pregunta aki, pasobra ta un pregunta cu for di djabierne ultimo caminda nos a habri e portal di INAU a bini pasobra nan a encontra cu nan no ta den e sector aki. Mi ke haci uso di e oportunidad aki di aclara cu akinan no tin un escoho pa e sector aki si of no a base di willekeur. No. Nos a haci, nos a habri e diferente sectornan a traves di loke nos a haña di cifra di informacion di esunnan cu a wordo, ban bisa, di hit pa cu corona, di dal prome cu e otro sectornan. Y den e secuencia ey nos a haci e escoho y manera nos a bisa esaki ta e prome stap. Tur hende sa ku nos no a haña tur e sèn di Hulanda ku nos a deseá, esei Ke men ku nos mester ta hopi mas kouteloso kon nos ta atendé ku e saku di sèn di un manera responsabel. So mañan ku Dios ke ora mi habri tur e sektornan aki, e sèn ta kaba. I mi tin sigur ku e proménan ku lo lo puntra señora McWilliam kiko a pasa ku e sèn i ku mi ta propagá algu ku mi no por kumpli ta medionan di komunikashon. I e pueblo di Kòrsou pasobra mi tin un responsabilidat ku nan. Kargando e responsabilidat aki, mi a disidí konhuntamente ku e tim di ekspertonan di e Komishon di Noodfonds, tiki tiki kon nos ta kuminsá habri sektornan ku promé a haña e sla di korona i seguidamente personan ku a sigui. E manera mi a bisa tambe den komunikashon ku diferente sektornan ku mi a papia, dependé kon e dianan aki bai, pasobra mi tin ku bisa nos tin un tremendo sistema digital kaminda per minuut mi ta wak mi dashboard pa mi wak kua ta e kompanianan, kuantu trahadó ta bai duna sosten i kuantu sèn esaki ta nifiká. Mi por bai adaptá e sektor aki, habri otro sektornan pa nan tambe por haña oportunidat di yudansa aki. Kòrda ku esaki ta e promé tranche ku nos a papia di dje. Nos tin ku bai e segundo tranche, manera boso a sa, nos tin ku bai motivá e segundo tranche ku nos ta bai pidi, manera eks minister señor Knops, awor ki staatssecretaris a bisa, nan ta habrí pa esaki, pero awor aki tambe nos tin ku kontinuá ku nos huiswerk. Wanneer nos a hasi pa nos por motivá i pa nos por haña e e siguiente tranche aki, netamente por ta pa sektornan ku despues a sinti e e sla di coronavirus despues ku nos a lockdown. Mi ta spera ku mi a kontestá e pregunta. Danki señora McWilliam. Nos ta bai bèk e ora ei pa Maarten Schakel. Maarten, jouw tweede vraag alstublieft. Zeker, het gaat ook hier over. Uh, u heeft heel snel een fantastische website opgebouwd. Uh, met heel veel deskundigheid gekeken wie de hardste klap het eerste kreeg, dus wie de hulp het meest acuut nodig hebben. Uh, maar als je zo snel werkt, dan kan het zijn dat bepaalde inschattingen die je van tevoren hebt gemaakt, niet juist blijken. En dan zou je eigenlijk tussentijds moeten evalueren en moeten kijken van shit, we zijn iets vergeten. Of die hadden we ook moeten helpen. Is er een tussentijdse evaluatie waarmee u de sector, de bedrijven en de mensen die nu buiten de boot vallen, toch nog nu kunt helpen? Want ik ben overspoeld met berichten van mensen, bedrijven die deze echt een ongelooflijk acuut probleem hebben. Ja, Maarten, ik ben ook overspoeld met berichten als minister. Je kan je voorstellen. Um, laga nos ta hopi kla. Mi a kaba bisa. Misschien zal ik het een beetje meer nog een keer uitleggen. Ik ga stap voor stap. Ik heb een dashboard. Ik heb gezien. Ik weet precies wat de stand van zaken nu is as we speak. En ik heb gezegd, als ik zie dat ik meer, als ik nog, als ik ruimte heb, ga ik andere sectoren openen. Misschien heb ik het dat impliciet gezegd, dat als er misschien andere sectoren dat we geen rekening mee hebben gehouden, alsnog in aanmerking komen. En als ik het anders moet zeggen, ja, misschien hebben we het niet goed bekeken, maar dat kan. We zijn allemaal mensen. Er is enorme pressure op onze regering, op de noodfondscommissie, op mij als minister. En fouten kunnen gemaakt worden. Ja, en ik sta open als ik het, deze moet repareren, maar ik moet het in mijn werkelijkheid en mijn autoriteit en mijn verantwoordelijkheid doen. Señora minister, pa su promé pregunta nos ta pasa e ora ei e link pa Melissa Hayer. Melissa, bo t'ei? Mi t'ei. Mi dos preguntanan ta pa señor Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, di e kasonan di infekshon ku nos a konosé den awor aki, mi ta kere sa kuantu tabata importá, kuantu tabata lokal konosí i kuantu tabata lokal deskonosí. Danki Melissa. Dokter a komprendé e pregunta? No, no kompletamente, pero mi tin ku papia un tiki fo'i mi kabesa ora ki Melissa. Danki pa e pregunta. Mayor, den e promé tanda, mi no sa si bo ta kòrda, ora nos a sera e frontera ta pa purba evitá kasonan ku ta drenta òf hende ku ta drenta ku a bin di lugánan ku ta kaminda bo ta kore mas riesgo di por a wòrdu infektá. Bon, den kuminsamentu ora nos a tèst tur esnan ku nos a tèst te dia ku nos a sera. ku nos a tuma lockdown, tur e kasonan ei segun mi, si mi no ta erá, ta e promé ocho kasonan òf por ta dies, no tuma mi na malu, mi no sa esei for mi kabes, pero e promé kantidatnan tur tabata kaso importá. Despues a bin kasonan, mi kier sa ta ocho, despues a bin kasonan ku a transmití lokal, anto ora a nota ku ta kaso transmití lokal te sete momento ku a duna e advis pa lockdown pasobra bo sa si bo no ta hasi esei e ora bo ta bin den problema ku bo sistema di salú. Ke men e promé ochonan pero no no tuma mi tin ku bai zoeken uit pa bo mi no tin e e datosnan parat akinanan segun mi ta ocho si mi no ta erá anto despues di esei ta kasonan lokal transmití. Melissa, bo siguiente pregunta. Bo siguiente pregunta. Mi no a contesta riba e parti desconoci, pero mi ta miti dos pregunta. Mi no sa kico bo ke men cu casonan desconoci. Caso local conoci ta esnan cu bo trace back ta di ken di hende por ahí. Anto desconoci ta di ken e di covid, pero no di rond di bo ta tin e covid. Significa lo e por a pega na un supermarket. Sí. Nos no, ma comprende. Riba kaya of otro lugar. Ma comprende. E, e, nos no ta usa e, e termino desconoci, sino si nos por trace back cu seguridad cu bo ta papiando over di casonan, si hende a bin for di pafó di tera of ta tin contacto cu hende cu covid prome ke esey, e ora ei nos sa cu ta importa. Si nos no por haña e link ei, si nos no por haña e link cu bo tabata pafó, Of ku bo ta tin kontakto ku un hende di covid di pafó, e ora ei si nos no ta haña e link, nos ta asumí ku bo ta un transmishon lokal. Anto un ta semper bo ta haña e ora ei sa da di ken. Hopi bia den kuminsamentu kasi sigur e tabata di un hende ku a bin di afó, bo por ta no tei mas, el a bai bèk kaba Hulanda, bo no ta haña e link, pero ta un hende lokal ku e mes no a bai afó, bo ta yam'é gewon kaso transmití lokal, anto un kantidat di esunnan lokal a hañ'é di un kontakto. Ke men di, por ehèmpel, laat mi duna un ehèmpel, tin kasonan ku nos ta tin ku ta kasonan inkonklusivo pasobra nan tabata ya kaba den isolashon. Nan tabata den karantène eigenlijk, huntu ku den un kas kaminda tin un otro hende ku ta positif, anto despues nan a infektá òf nan a bira inkonklusivo. Esei ke mende ku nan ta den un un kuadro kontrolá kaba, ku nan no a bai pafó ora fo'i kuminsamentu ku nan ta tin e malesa. Ke men un kantidat di hendenan ku nos tin ku tambe ta positif akinan na Kòrsou ta pasobra ta tin kontakto ku hendenan ku positif. Anto nos sa di dje. Danki Dòkter Gerstenbluth. Melissa, mi ta kere ku awor si bo por hasi bo di dos pregunta. Awor rato yo tabata tin un tiki aklaratorio. Por fabor, Melissa. Bek òf tuma otro medida. Ta así nos a advertí, anto mi ta spera ku mi a kontestá e pregunta un tiki Sí. Kontakto ku hendenan positivo. E pregunta ta kontestá. Mi di dos pregunta ta, Dòkter a bisa awe.